Pasian min phatna neisak i siapa Topan thupha hong pia henla hong zatsak semsem ta hen. Guai, Pasian min phatna mah nuam ngaungau mete. A nuam hia? Sia Thawng Nawn in bang gen hiam cileh, vantung gam tun tak ciang praise and worship a kin lote cim ngel ding hi ci ahi ve. Vantungah i sep ding pen Pasian min phat ding bek ahih tak cianga leitung praise and worship kipia khangnote in, ute naute aw a cih sim zong kitul mawh sa ing a cici lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Ei bel lamakaite in la dawng khat dawng nih khawng pan kik leh zong hun zong en thei lo hiam aw khawng ci mawkmawk vial in a. Na na ngai. Pasian min phatna biakpiakna sonna lamdang om ahi ve. Praise the Lord. Damna om hi. Halleluiah. Suahtakna om hi. Halleluiah. Gualzawhna om. Halleluiah. Tua ciang Pasian phatphat ding hi mai. Nop ka sak pen Pasian phat a Topa mah khitui tak keuhkeuh i om pen mah leitungah ken tua nuamsa pen hi. Ka khuapihte worship makai ka tute khat hi in ah, mipi teng khempeuh biakpiakna lutsak nuam lo ahih tak ciang, ute naute aw, i taksa mitte si in ah i kha mitte hong ni a ci nuam lo. Ute naute, i veilam mitte si in ci. Veilam mit si dong mah Pasian i phat tak ciang bek a Topa hoihna kimu ahi ve. Halleluiah. Ka khua uh ah, ka khua veng uh ah Nancing sawngah sawbuate le a sihkhonate bawlung kisui. Sawbuate ei mi ahih tak ciang ci ka khuapih nupi khat zong api lua. Diang ziahziah naugil tawh. Numeite zong i buai dan a tuamtuam ahi ve. Numei bawlung uk vang lak zong baih vet lo. Ka pi in a Cristiano Ronaldo pen pakta lo ahih tak cianga a min pen a man lo thei lo. Bawi, ka mihingpa suih ding ciang sam dih ve, ci-in hong zen mawk ahi ve. Tua dan a numei bawlung uk vang lak zong ukpi a uk in a naugil tawh diang kei mawk. Sawbuate sui vo, sui vo a cici leh a gei khat in ah, a gas namsia khat na na khai tak ciang ama zong api lua kei in ah, sawbuate uih lua e, ci suak. Sawbuate in a khatna ngah leh tua nu sam lo ding ahi ve. Tuni in Pasian a phattak dan maw, ei pen ahi lo lo khawng kin in ah, mi mopawi khawng a pheisa zong ngah ngei lo, zan hak zen a lam khawng pen i uk ahi ve. Mawk lam lo, kam namsa. Em theng pan na Babylon la om lo a maw, ci dong vial in. Babylon la ba kihon tak cianga a khiatna thei vet lo. By the rivers of Babylon, ci dong in lam kei mawk in. A taktak khiatna ngaihsun leng maw, Babylon khua guntui gei i tusak a, Zion i ngaihsut ciang lunglen i kap hi a ci ve. En tua pen mi mopawi lam la a zang. Kihong kei le set thengte tawng hi lai ve. A yang pheisa zong na ngah lopi e. Tuni in maw, Jesu a phattak dan pen pheisa bek hong pia hi lo, nuntakna hong pia. Halleluiah! I mawhna hong maisak. Halleluiah! I natna hong damsak. Halleluiah! Ei suahta lote hong suahtasak i Topa hi. A tualniamte hong lamsak i Topa hi. Pidawta Zozang khuasak bok lak a omte, kapte la omte, America leitang hong tun i Topa hi ei. Halleluiah! Khutbetna na pian pahtawi ziahziah. Na na ngai in. Limtakin Topa na phawk kei le maw, UN zum pana na min kitaih ciang sapna ngah lel ding na hi ve. Ahi mah hi, nui se lo. Pasian in maw, check up hong bawlbawl ta ahi ve. Phot leh na June 18 ni na nipi sun hun zang masa hi. Pulpit tung ka tun khit lian ciang, ka ding lian ciang Topan bang ci hopih hiam cih leh, ka tapa aw, ka mite tampi takte na mipihte in, ka mite in hong mangngilh khin ta hi. Kei hong mangngilh kei hen, vaikhak in ci-in khitui tawh Topan hong gensak mawk ahi ve. Ute naute, nute pate, hih ciang i tun theihna i Topa hang bek hi. Hih ciang i tun theihna i Topa hang bek hi. Thupha na san theihna i Topa hang bek hi. Tuni in hih online pan a en khempeuh le hih sungah kikhawm khempeuh in ah, i Zomite in Pasian kimangngilh ngei kei ta hen. Zomite gam sung Pasian in Jehovah Pasian a nungta Pasian hi ta hen. Khutbetna pian Topa pahtawi ziahziah. Hei, hei, hei. Halleluiah. Mangngilh lo ding hi hang, ute naute. Na mangngilh khak le maw, zum khawng pan hong kisamsam dingin, na citizenship khawng ngah pakpak lo ding. Khat vei phi kia, nih vei phi ong dekdak, thum vei phi ong nai lo khawng paipai ding ahi ve. Tua na ut kei le Pasian a mangngilh lo ding Topan thupha hong pia ta hen. A nung lama ten nong et uh ciang naupang hong sa lua uh teh na mit ham thei ing. Gamlai-ah 14 kuma Sia Khen, Sia Tuan Son Dal tapa Pa Mang Gin Za Mang in ah crusade bawl ding paipih. A mawtaw tawh ko paito. Muko pek pai ama mawtaw hong hawl. Tedim tun tak ciang ei mi pen i am dan pen mawtaw a ong nak le a ham hi ve. Khualzin ni khat a om nak le pen van khak ding a om kei le zong tawm a a kikhakte hi ve. Ming tuang to ngeingai ko hua teng tung. Zin hong kidawn, ka lawm teng pen kei sang pong zaw maw kai tak cianga a banbana kilen, kei hong kilen lo. Ken la kuamah len lo, kuamah la kei hong len lo. A tawpna tak cianga upapa lungkham, Pa Mang, a koi a hia nong speaker sap? I, nong na len lo maw? Siapa hua teng a tu vele a ci le, nu e, en na sapi a peuh sa hang e. Topa na hong ompih in ama khutma teng musakin, crusade ni li ka man khit tawh ciang sapi a hong sapan, i siapa zaw a tunga mawtaw nungzui ka sak le tun ngai luang ka tual thung kuat tawh pua nuam ing ci. Halleluiah. Na na ngai in. Nong muan lo hong bang lo dih a, Topa nang sel hong piangpiang lel dih. Khut beng ziahziah dih. Halleluiah, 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 halleluiah. Tunin Sia Thawng le Sia Daniel ahi naupang mah hi. Ahi zong a sunga pa pen vanglian pen tai, vanglian pa kumpi ta kumpi Jesu tawh hong ton hi ung. Halleluiah. Tua Jesu nak sa nak lam tui suaksak ta hen. Na problem khempeuh hong phisinsak ta hen. A thang a khempeuh khut beng ziahziah Topa pahtawi ni. Hei, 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 hei. Khai le, i gen nop tampi tak om in ah, hehpihna tawh huai bong kaihsak un la. I dam mahmah le no lah kem bawl ding ang cial pak lo ding, ko lang pai pak lo ding ka ciangin ah, i hun ngah sunsun am ni in ah, ka sungah suah citang suak siangthona nam nih a tomin ah gen pak leng ut hang in ah, tua khit tak ciang teci pan nang khum ding hi, na patau ken pai zetzet ding hi hang. Khatna ah bang gen masa ding hiam cih leh, pualam sunglam sianthona gen masa ding hi hang. Lungdamna Marka lian 11 a neu 25. Lungdamna Marka lian 11 a neu 25. Marka pen. Ok. I hun toi lon at leng kizo man ken ci hong gen zetzet ning, no na ciamteh un la. Pasian in maw thupha hong piak ding takte hong mawk pia lon kalh khat hong nei hi. Halleluiah. Hehpihna gupkhiatna pen a khawnkhong ahi ve. Gupkhiatna pen a khawnkhong hi, thupha pen maw i thalawh a kul ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Ei bel zu khamkham din, khaini khong namnam din ah, Topan thupha hong pia hen ci leng zu khampih mah amen a ci nuam teitei te ve. Pasian a pen tua nan kingah lo. Tua tak ciang, hih tengah Topan bang hopih hiam cih leh, na khuavengte pen amau honsak nuam tangin hih thu gen in ci-a Topan kei ka lungsim tua nasia takin nang sem ahi ve. Halleluiah. Sianthona khatna, sunglam sianthona. Lungdamna Marka 11 a neu 25. Thungen ding na din ciangin midangte tawh na hehna khat peuhpeuh maisak in. Na maisak kei leh vantung na Pa note mawhna hong maisak lo ding hi. Late 66 tang 18na. Ka lung sungah mawhna kem leng Topa in ka thu hong ngai lo ding hi. I simkhiatna thu siangtho Topan thupha hong piaksak ta hen. Khatna siangthona khatna ah bang gen nuam hi hiam cih leh ute naute, sunglam sianthona gen nuam hi hang. Mite mawhna na maisak loh, mite tua na hehna thangpai, mi na hazazatna in maw, na na ngai in, na thupha ding khak ahi ve. Pasian kiang pan na san hi thupha tampi tak khak tak ahi. Tua thu David in a tel luai tak ciang, ka lung sungah mawhna kem leng Topan ka thu hong ngai lo ding na na ci zen ahi ve. Kolose Lai Siangtho a lian 3na na sim leu cin, biakpiakna pia ding na pai tak uh ciangin na u na nau khatpeuh tawh na kilem kei leh va kilem masa in ci ahi ve. Ei bel biakpiakna khawng pia in a, kilem lo lo sa pia i tak cia, lamna dianna khawng kitawng khawng. Nu Cing le Nu Niang khat vei hong lam khawm, a nia kilem lo lua. Hei, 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 a cih leh a khawng le Nu Niang na sa ciang, na kilem, hei, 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 hei. A tawpna Nu Niang, Nu Cing zong, hei, che, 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 hei. Kithukthuk a tawpna a pastor pan, hei, Nu Niang le Nu Cing no bang ci, siapa a dang hi lo, kha bok si. Tua pen biakinn khawngah a piang thei thu ahi ve. Na na ngai in. Thungen ding na din tak ciang maw, Midangte mawhna maisak ding tua hi leh na thungen ngah pan ding. Halleluiah. Ka khuapihte khat un thu ngen in ah, zingsang nai 2 a tho. Halleluiah. Sim lo. Halleluiah. Sim lo. Halleluiah. Tua pen a mi photna. Tua khit ciang bang, Topa Pasian, democracy a cih pen singgial hausate paizia mah ahi ding hia? Hi se ve a thunget pen. Ki-ukna man i cin hih dan ding mah ahi hiam Topa aw? Hi se ve. Na na ngai, tua bang thunget namte pen Topan hong dawng vet lo ding ci ken zaza gen ngam kai ve. Ka upate khat leuleu thupi luan khua kam lai uh, Talai At Pau Pam hong kici. Zingsang sim innkuan biak piang nen amau pen Pasian hehpihna tawh tam ahih tak cianga kim leu dai in khat bal ahih tak cianga kaikhop haksa luanna a ta teng khat om le khat paikhia tak cianga Mangmuan Sian Lian, Cinglawh Nuam, paikhia lo, Thangsuan Piang, hia tu pau lo, Topa hoi, ci-in a tate a kim khit ciang bla sa vet se ai ve. Na na ngai. Tua bang biakpiakna pen Topan hong sang lo ding hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Mite mawhna na maisak lo pen midang gim lo, nang gim na hi ve. Na maisak lote hong thei lo, nang an kam lim lo lo. Na ngai. Khangnote, na nu na pate in, "Bawite, ka an kam lim kei lua, medical appointment hong paipih un," ci leh, nu aw pa aw, mite mawhna maisak in ci beng ding. Halleluiah. Na tuan maw, na cidam na dampi tak kha kai ve. I heh leh i maitai pen mi mu zong kikhai ai ve. Zing na thawhsim na hi ci ngeungau lecin kuaman hong maingap lo dih ve. Ai ang na ci lecin min pen hong hopih zangzang ding, thupha khong luang ding na hi mawk hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Kei hih thu Topa na 2010 kum in ah hong pia in ah lai kum nih sisetna na wan ing hi, sermon kong piak theihna dingin. Baih lo hi. Phualpi tulpan, "Guai aw, a taktak le lettui kibang kei," ci se na. I gen ciang a baih tawh kibang, a taktak a haksa hi, na na ngai in. Tunin Topa kiang pana hong pai thupha a zah tampi ngah nuam na ci leh, mite mawhna a maisak ding Topan thupha hong pia ta hen. Na na ciamteh. Mi khat na hazat leh tua na hazat nu na hazat pa pha ngei lo ding na hi ve nang. Tutung pen Pasian thupha, Pasian thu deihtak gen in, Topan hong siansuah din. Ka ciah khit uh ciang kikhelna lamdangpi hong om ding a, ma zang zangzang ding a, ko ciah khitte, U Kam Mungte, U Do Liante, U En Pite in zing nei dih lai ahi ve. U Kam Mung bang bel nui pah sisiai sam hi ve. A kipia nuam om tuak mai U Mung. Na na ngai. Ko pen sik mawkmawk ciang deih lo. Sik khit ciang Topan na sem ngiat ding. Halleluiah. Khatte cing pakpak leng hih mawhmaisakna ka gen kawmkawm dawimangpa pil luai cia thanga hong sia hi ve. Sia Langpau zato simi tu tentan kah a man tak cianga bang notdom notdom ci amah zong dingto lian. Tua le siavuan patena tentan nong piak pen gul ina i kheng hong tuk le i tan pan gak ding, i tan hong tuk le pheizum pan gak ding ci leng. Tua le ken khat ang dong vang i zo siavuan pa. Ei dong to, ei dong to. Tua le a cianga na soi dan hileh gul ina i tan hong pet le i pheizum pan ci leng gam sung i pei laitakin i kigin loh laitakin gul in i taltang teng sang tu le i gawl pan ga pai lian vai a ci. Mawhmaisakna thu ka gen kawmkawm dawimangpan kei thang hong sia thanga awk kai ve. Tun tuate cing pangpang le. Tua ka awk ma nupi khatin siau thu na ngetsakin cycle teng 13 man teng leisak ni ci kei zong amen thupha ngau na khan sau uh. Khatin lawm aw thu na ngetsakin ka lawhcin le khaici tampi tunin kei zong hoih tabel hi da ve ka sin sung. Tua le tua ka thupha san ding dawimangpan ang hazai cianga mawhmaisak lohna tawh kei thang siah lian. Ka papite innah van la dia ka pai le ka papi innah thawngpi hong ci a solfa hong sang ahi ve. Lungdam le heh khawng pen solfa pana kithei ahi ve maw? A solfa pen daw eu sagih vei bang pai tak ciak ung. Thawngpi nuai. Hia tu aw le. Ka sangkahna lam uh a ka nu ka paten sumak salo ana leitawi uh. Ka nupi tua na kipiak khit pen nupite zong sum na sum tuam neih nop uh hi ve a poi maw? Ka nupi in na na oh sim. Ka papi na gen lo, ka papi theihna ko leiba loh lo. A tua pen aman hong kanta. Thawngpi. Na sum uh a zin teng 5, a met teng 6, tun kum tam i pai. Teng 11 hong loh na za hia kei, za mah ing ei. Ka dawn hang pen ka heh suak lo ta. E hei, hih peuhmah bangci thuk thei ding ka cih leh ka sung pana dawimangpa tha ngah luang phul nainai. Sia Thang Lam un sahang no khat tek a kinei hi ci ahi. No zong na tut huang sahang no a pua bek hin a tho lo bek ahi ve. A khauh tata bang a heh thei lo ding bang. Letpai lian luan u tuan lian te dang. Tuang ci leh ka sungah ka sahang hong tho lian mawk ahih tak ciang kei zong ka thuk theih nading zong in ah khat bekbek mu kai ve. A sia ngaihsut sawm vo a manlan dan maw. I ngaihsut ma tung zen hi ven. Ka pa sangsia, kumpi sangsia hi, hausa tua thuai hi. Nidanga single hausa pa Sia Go Suan a kici pen ka pa hi. Ka papi vaihawmsakna, Pasian deihsakna, ka papi vaihawmsakna mah tawh sangsia ngah, kumpi vuanthan ngah tak ciang, vuanthan san na na ne un ci kum 16 ka neksak uh pen. Ko phaltak ka neksak uh pen, ka hehna, ka thuk nading dan thei tua ka lungsim phawk kai ve. Thuk himhim ding hi pong. Ka pi in ah, tute aw, hong hehsak kei lecin ka lungduai ahi ve, a cih dan a. Hong kihehsak kei leh ka lungduai in, ahi hang a hong kihehsak leh duai zo lo ahih tak ciang kei zong ding to lian. Papi, nang na sum met hong ngen na hih leh hong pia nung in. Kum 16 sung vuanthan san a mawkna na nek tua teng khempeuh ken zong hong tuan in. I pa tan kim un ei, na za hia ci-in ka van lan sitai lua hi mai. U Vung Kok Pau le academy ngah nung. Ka cycle nisuahna lam nga pen nitum lam thakhat a nga ciah to. Heh photphot kai tak cianga motorcycle om lem kei le hon tum to phei. Tahan tung ka ngaih no in ah. Ka sweetheart in. Cih ciang ven khangnote tha ngah mahmah sam nai ve ua. Meh limtak na na huan in, u an ne ni ei, aw le. Ka nek hanga lim lo. Heh lo ta ka ci ka meh nek bang pen ka papi meh, ka papi maitang a tot. Lim vet lo, a zana lum. Nidang khonga lup ding pen poi kisa lo ahi ve, khua zan a cia kilum hi lo. Ai tua nizan pen lup ding zong suak lo lum. Puan za kikhuh. Ka zin, lum ve u, Thangkeng ahi ve. Ci phei pong mawk. Ka papi min pen Thangkeng ahi cianga. Ihmu ve, Thangkeng ahi ve. Maisak in, maisak kei ning. Aman tua nia ka nu phone na set. Hello, a nu nuam maw, hi mah i ngei bang vai ma papi. Thu lamdang om kei tuni, i pastor pa tawh na kitawng ung ei, ci se. Ka nu in ah, o papi, a khangno lai hi na, na maisak in ci leh. Ka maisak mana kong phone hi ci, halleluiah. Layman khat in pastor pa mawhna maisak. Pastor pan a maisak bai dan kha thum le lang bek ke. Nui se lo ahi mah hi. Tua sung ka haksat nan tun hong gen ning ei. Tua kha thum le lang ka kep pen maw, ka papi in hong thei nawn lo, kei gim lua. Ka vakna ka papi thu kigen le kei kuamah theih lua, kei na na gim ke. Zomite pen a poi dan, mi khawng i kihuat hang a thu kithei nuam citciat tai ve. Cingno e, tua na vengte tun a koi ci ciang e, khawng ci nang ya la a kan lua. A yang a theih ciang la na sa mahmah. Na sa lua, na sa lua, tua na maisak vet lo. A tomin gen ziau leng. Ka sup dan maw. Cycle hong pia ding pen ni lang pia lo. Lapgip hong tu nia ci pen la hong tu lo kei zong a pia lo ding pi bang deng kamciam nai vua. Hong pai vet lo. Keu pia keu hi lel. Na na ngai. Tua ma a khatpeuh thungen hong sam, khatpeuh thungen hong sim, khatpeuh hun zang hong sam. Lapgip khawng hong lutlut ai ve. Tua ka papi mawhna ka maisak lo a kipan a lapgip ci tha, gip lap zong hong lut lo. Keu pia keu. Aman thupha na na sangin hih USA om ama sungsuak ta zong hi lo a vuan koi tapa khat in. Pa aw, na lung a nopna ding na cingdam le hoih dia, na ciadamna ding na inn hoih le na lungnuam ding te, na inn hong bawlsak ni ci a kisai lo dangka teng 50 khak tua ka theih te kei heh tetek. Amah khan pia khang, kei kiam tia kiam. Pasian in hong hehpih dina ka gen gamlai AG tawh, Khampat Presbyterian pawlpi tawh, Dakdung AG tawh crusade bawl dinga, tua kum sung mah mun thuma sapna ngah. Ka ngah cianga thu va ngen ning ci thu ngen pai. Tua thu ngen a tawngfila suk tawng thu ka nget laitak a Topa in ah hih kammal tawh hong suaksak. Nih vei thu ngen a nih vei a ka papi tawh ka kitot teng ka mitthla hong suak. Se, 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 deih lo, deih lo, deih sum tawh ka kisiansuah hi, kisiansuah ke. Na na ngai. Na i teng khong mawk zutzut ding hi lo, na siansuah ding na sungtawng hi, Topa'n telsiamsak ta hen. Khutbetna tawh kipsak ni. Kisil khawng dong bel thupi mah e maw, a hiang. Mite mawhna maisak lo na kisiansuak maw, siang ngei lo ding. Ei bel a kizut khawng peuh thupisak pong mawk. Tua ding lo, na siansuah ding na sungtawng a na ngen o pen hi. Halleluiah. Topa'n a siansuah san inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Tua siansuah tawh khit tak ciangah hih lung Lai Siangtho Marku 11:20na tawh Topa'n hong hopih lian. Manlang a ciah Topa khial ing ei ci ciah. Ka papi kiang thum ning ci ka lungsim suan le na ciah pai va thum. Ka thum le amah zong lungkim lua. Ken tua peka na mawhna kong maisak hi, nang tu dong na na ciamteh lai maw? Ciamteh lai. Nu e sum si ciang ciaman. Maisak. Papi ka lungkim nading ka lutung khut hong ngan la, ken zong nading thu ngetsak ning ci, aman zong ka lutung khut hong nga, ken zong thu ngetsak, ka pa tawh kap ziahziah. A nitak sun nai 10 a ko kithum pen, a nitak nai 5 Kawlpi pana ka ciah toh lian le leipi leitung ka tun tak cianga ka phone hong ngih kei zong. Hello ka ci le. I sanggam Kawlten nungak khatin aw khum puatpuat a. Hello sia Thawng Lak, kei zong hi bel zetna. Hok de. Aw cema tin dai aung ka kei ka wa siang. Ba tin dai aung le. Mo bu sia. Khana na thawng pi ung. Sia te dima pa se li yau la lo. Aw hok la. Ka va lak leh tua kha thum le lang ma peka khaicing tuning ka cih ka lawmpa na dangka tampi tak le puan silh a hoih mahmah silh ngang khak. Kei hong ka muh ciang nu e, hih ding sa leng zan pekin maisak mah dih ve. A tua khit lian ciang tua cycle hong pia ding nun hong phone le le. Hello sia Thawng maw ci, kei mali ka pai laitak hi le le. Hei hi mah. Nong sawt dia, hong sawt mah ning ka ci, hong ngak zo kei ni cu, nu e kei na pasal la hi lo ing a. Hi lo sia Thawng, a hang khat om hi. Cycle tuzan leisak dih na, tuzan thapai na ihmu nawn keng. Aw tua le ka pa le ka zing pasal na na lei vo cin. Amau online pan hong khak in, ken ka deih pen kawk in hong leisak. Na na ngai. Mite mawhna maisak a maw, ka sungah hazatna, huatna, elna tam nawn lo a, om nawn lo a. Ka maisak khit tak ciang thupha in zuat piang zuan ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni ute naute. Semsem na picin na dau pai thei lo na. Zatang na tui kibawlbawl picin na dam thei kei leh. Tunin mite mawhna a maisak ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih mite mawhna na maisak lo na cin tui uh tep kang hi. Na thupha tampi tak khaktat hi. Tunin hih pen sunglam a kisiansuah ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. David kumpi lianpen a suah theihna dingin ah Pasian in Saul zangin zetna na lai phisak hi. Saul in delhdelh hi. Ama khut sungah tung hi. Ahi leng hem lemta bek e, emsa uh cin i na teng lau ci ding hi ve. David in Pasian sathau ditpa suk ken cia bangmah a cih loh tak ciang kumpi lianpen a na na tung ahi ve. Halleluiah. Joseph in amah dum sungah a khia, a ute mawhna na na maisak in amah kumpi lianpen a om in aman an vak kik zo hi mawk ahi ve. Online pan a zaten zong siangten na na za le lun la, hangsan ten gen ning. Mite mawhna maisak pen a nop dan. 2015 kumin thu om lopi in ka pa thah dingin mi khat in hong vaihawmsak hi. Gullum mual kizuak lohna dingin Tedim ah pai a thu a gen pa hi ka pa. Naypyidaw dong pai a thu a sung pa hi. Gullum mual zuak hi cia siasak na ngaihsut ziau dih uh. Gullum mual Kawlgam neihsa mihing khat kian zuak thei ngei lo ding ahi ve. Ahi na leh tua a umte zong pilsa veve lel ing. Hong kisiasak. Facebook ah kiluen mang. Gamdang a gamsung gampuam khempeuh in ah na pa na kihem hen. Galkap teng pai ding hi. Hualam teng pai ding hi, na kihem hen, hong phone, hong phone ziahziah. Na salua a hiang maisak ding, thu ngetsak. Ka innkuan aw, hih pen Pasian ei hong zetna hi. Maisak ding hi hang, thu ngetsak ni, deihtaka maisak thupha pia. Ka nu le ka pan haksa salua, maisak ding i thupha ding maisak. A lamdang dan. Tu kum tak ciangah tua hong vaihawm pa pen kong pai ma deuh a thong kia ahi ve. Thong hong kia. Ken thong sungah va ve. Sum tampi tak ka neih sunsun sum pek khat pek nihte pua. Ama nek ding an lim tui lim tampi tak lei pua. Pia. Va pai va ve. Thu ngetsak. Hong muh phet bang gen hiam cih leh, Sia Thawng, nang kei kiang tangial ah hong pai mete ci-a amah kap ahi ve. Minit 15 ka om sung thum vei sitset kap hi. Topan khel pia khel a lungtang lawng pia lawng. Ken. Papa aw, Jesu nang hong it hi. Nang mi pammaihpite na mawhna kisik in. Topan hong it lua hi, kei kong it sang Topan hong it zaw hi ka cih leh khitui luang ngekngek. Thong a tuah tak cianga thong hong tuak khita. Ko hi teng Topan hong puak khinta. Sia aw, ka cimawh lua. Hehpihna tawh pek khat pek nih nong huh zawh hong huh in. Aw, nang kei kiang hong ngen ngam nai leh lungdam lua ei. A tampi bel hong pia zo kei nin. Pasian a it khat le nihte hong khai ci tuhte hong khak nin, na na tho uh ci ken sum khak. A man tho. Ute naute, i galte mawhna maisak leng maw, Topan amau tungah thupha a bawl zo a Topan hong koih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah ni ute naute. 2015 kum a ka pa thah dingah zingmai a hawmsak pa hi. Ken a mawhna maisak in thong sungah va ve hi. Thong sungah an va puak hi. Sum va puak hi. Hih teng ka tun khit ciang huhna ngenin khaici tampi tak na na tuh hi. Ang kisial hi lo ute naute. A ngen sang a pia nuam zaw ahi ve. Halleluiah. Mi huh a i om sang ei huh nuam zaw hi. Tua hi takte tuni a kipan na sunglam a siangtho theihna dingin, na sungah hong bawlsia hong simmawh nidang pek a kipan na nasep lutcil khawngah hong simmawhte ciamtehte nawn ken. Hong simmawh na boss-te, na teeknu na teekpa, na mote sim ciamteh nawn ken. Tuni a kipan maisak in, ni khat ni ciang Topa na amaute a huh dingah nang hong zang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Guai nuam lua hi ven. Amau thong kia en va ve. Khiukheu mawk. Sia Do Khup Pau le mawk peuhmah. Ute naute, Topan hih lungtang neisak lo hi le baih peuhmah lo hi. Kei a ding a thupi pen Pasian zomah ka pianna ka nu ka pa hi, ka leitung Pasian hi. Ahi hang Topan hong maisak zo, thupha hong bawlsak zo. Tuni in ka nuntakna kikhangkhan nuam ta, thupha sang nuam ta na cih leh sianthona khatna, sungtawng a siangtho ding, mite mawhna maisak ding, mi a haza lo ding, mi a elel lo ding Topa na a hong kikhawm khia bel online pan a en khia bel thupha hong pia ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Thu nihna, sunglam sianthona i zawh khitte a thupi penpen pualam sianthona hi. Pualam sianthona i cih pen khamtheih, guihtheih, a hoih lo zulhtat, thangtat, pangtatna hi. Tunin na tua inn ah thupha khang ngiat cih tel inla, hih mun pan a kisiansuahsa a ciah ding Topan thupha hong pia ta hen. Khamtheih, guihtheih, mi pawlkhat in, sia pawlkhat nangawnin thupha tawh kisai kei ci hi. Thupha tawh kisai dan. Daniel a lian 1 neu 8na. Daniel in kumpipa i zuhai sabel tawh a pumpi a thanghuaisak lohna dingin a lungsim a khentat hi ci. Na na ngai. Khamtheih guihtheih zang kua teng ci leng a tamzaw in lam ding hi manin lamsak lo ding hi. Zomi sua i kisam maw hi ahi ve. Na na ngai lecin. Zu sila, za sila, khaini kunpawng sahdah sila, Zomite i taitai pen khawl hun lua mahmah ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, hih pen na ngah ding ahi aw. Na na ciamteh in. Na khawl le na khawl lo na nuntakna na kingaihsun in Topan hong khangkhan ngiat ding ahi ve. I etteh ding hih tengah a om bel leh a zu dawn dawn in dawn lai le koi lakah supervisor phusuak ken ci hi khawng. A duh lo hi lo, a deih lo hi lo, na na ngai. Topan tuni hing zaksak pen maw, nang warning hong piapia ta cih phawk in. USA tengin mel bang hoih sing khiukheu zianin sahdah khawng na bang pen na mahmah hi ve, U Vung Kok le U Theih Nu. I maingap man hi, i gentehna hi. Ei pen mi ginna lo khat gen leng no tha ngah se. A no teng zong a pa nai ve vua. Tunin na na ngai. Hih pualam sianthona maw, vantung thu gen nai kei ni, leitung thu mahmah. Na pumpi hong susia hi ve. Na na ngai. Korin thu masa lian 3 a neu 16na. Note pen Pasian Kha Siangtho biakinnpi na hihna lamtak uh kithei lo na hi uh hiam? Mi khat pen tua biakinnpi a suksia leh ken zong ka suksia ding hi ci ahi ve. Zomi mipil misiam tampi tak zu le sa i thah a, hanmawh lungliamsan mi tampi tak om ta hi. Kei zong ka papi tektek nungkum sawnin na na vui hi ung, zu i hong thahsak hi zen ahi ve a natna. Ka gangneu zu i hong thahsak. Amau zu dawn pen poi lo, amau zu dawn khit tak ciang a nungah a zi a tate uh meigong. Tagah lubawk tua pen na mahmah ahi ve. Bang hang? Zu hang hi lel ngel ahi ve. Khaini kunpawng sahdah hi lel ahi ve. Tunin na kingaihsun in. Jesu le na khamtheih guihtheih koi teel ding tunin na teel zawk ni hi ta hen. Piangthaksate, gupngahsate pen ut bangah omkhuan kipia lo ahi ve. Paikhiatna lian 12na sungah na na ngai. Egypt mite, sorry, Israel mite Egypt gam pan na na a paikhiatpih dingin ah tuuno sisan kitan maw kitan lo? Tan maw tan lo? Tuuno sisan a kitan khempeuh tacil sihna pan suakta maw suakta lo? Amau kiang nei a sisan. Amau kiang nei a sisan. Tunin nang na suahtakna nang kiang nei a Jesu sisan. Jesu sisan hi aina. Thudang hi lo. Ka khuavengte uh khat in teci pen, ute naute, ka mawh ka khialhna teng khempeuh Topa Jesu in ah ka bawl lei khat tawh hong sawp siangsak leh ci pian a, a cihte hi lo. Jesu sisan. Halleluiah. Tun na nen, tua leh a mi ken maw a sisan ken? A mi ken maw a sisan? Tua tak ciang tua a suakta mite pen ut bang gamta thei maw gamta thei lo? Gamta thei maw gamta thei lo? Gamta thei a ci teng khut lang. U Vung Kok nang bekin lam ve nang ci ahi ve. Gamta thei lo a ci teng khut lang. A naw lam lo teng kua pawl? Ei mite pen le mahmah hi ve. Au ba mi khui meo man lin man ma lin ma ho ji ba ci. Ma na ci deng lo lu lo, ma ci deng lo ci. Ma. Na na ngai. Paikhiatna 12:8na ah hih bang zia in a ne ding uh hi. Tuusa nek ding zia kihel ahi ve. Na na ngai o. Gupkhiatna huang pen hih biakinn na lut man a ut khempeuh biakinn sung tum thei hi. Halleluiah. Gupkhiatna ngah nading pen na hoihna kikal kilkel lo. Na pianthak khit hang nang sahang tawh kidim veve hi lai. Khami mahmah ka sak Sia Mung Tawng nangawn in, ute naute hehpihna om kei leh khat veivei ka heh khawng suak thei maw kai ve. Ci ahi ve. Na gupna ngah ding nang hong kian hi lo. Hehpihna hangah Jesu Khazih hang a nang suahtakna ngah. Halleluiah. Tua ciang Efesa lian 2 neu 8 ah kuaman kisakpih thei kei hen ci. Ahi hang dapi meh, ko khat khat in ba ta pian in, guai dapi meh cih bel balpi meh hi mai mete a cih dan. Dapi meh khat na om. A sungate utba kigamtasak lo ahi ve. Hih bang zia in na ne ding uh hi ci Paikhiatna 12:8na ah. Silngo sawh lo anlum a kha mehte tawh na ne ding uh a. Tuuno sisan tata suahtakna ngah dingte gamtat zia ding ahi maw? Suakta khinta ahi hang a sungah utba gamtasak lo. Silngo sawh lo a kha mehte tawh na ne ding uh a ci. Tua tak cianga gupkhiatna ngahsate pen silngo sawh an nek theih dawn theih loh ahi ta ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khut beng ni ken tua thupi sa in. Tua tak ciang khamtheih guihtheih i zat leh tuni i khawl ni Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Zu khawng pen i duh mana ka khuavengte khat uh nak ngian siam lo kisa kideihsakin, Cin Kham na zu khawl vaw a cih leh, ci kei vaw, zu ning cil ngel bang na Topa Jesu zong duh in ci. Ci mawkmawk vial ahi ve. Ama duh mana Jesu nangawn zu duh suah. Na na ngai in, tua in na thupha ding tampi tak hong khak cih tel in aw. Kawlkulh thei hia ei sut? Kawlkulh khua. Ni cia tai pana pai suaksuak. Tua tengah thupiang khat 2014 kuma. Unau nih a upan zi nei khin a naupa zu dawn. A u kiang zu man ding ngen, a un pia lo. A paikhia le a lawmte nang zu duh lo, zu dawn kha lua heh, hong taih nung e ci taih pian a taih zingsang a hehsa in cia. A khut langkhat a hei pua. A inn kongkhak lok ziahziah. A u a monu pusuak a et leh, a rinna pan et leh a nau na hi. Ei, i nau hi, U ka mangsia lua, paikhia ken. Hei khat hong tawi hi, heh tuak lua. Ka suahpih sanggam liang khatin kei bang hong cih ding ahi a, kei man va hon ning en, hon kei le nang na lum o. Lum. A zi lumsak, aman kong hon a pai. Kong a hong lele a naupan a hei tawh a lu phel nih suah ahi ve. Bang i bawl, zu i bawl hi ta lawmlawm sam ahi ve, ute naute. Tuni in na lutang na pumpi phel nih a kisuah loh hang, nang zu na dawndawn na hen, na tanu na tapa na zi na mo na makte i lungtang phel nih kisuah den cih phawk in. Nang i ginat lohna na khamtheih guihtheih zatna hen, na pasal a lungtang phel nih kisuah den cih phawk in. Hih teng khawng bizu hi lo ahi ve. Store room hi lo. Ei mite bang khaini bang pen a chet tia sem lo. Lawm, khaini na pon a cin lawm. A paten, pa mang nge ci lo. Ci vialin. Inn nungah kipia sim hi lawmlawm hi ve. Man pian ngel zek khat hi maw, guai a dan pen. Papi pawlkhat bang, upa se. Ei a te pa kei hua Kawlgam a te ka genna hi maw. Ei a te bel siangtho siset hi. Kikhawm ding a pai. Khut langkhat ah Lai Siangtho. Khut langkhat ah za. A mi zot dan zong a za bek se le pha zong. Vai lo pai ni ei, ci vial ina. Biakinn a tun tak cianga mawk koih lo, khuam bula seng seuhseuh. Tua pen naupangte na paisa cia, i naupangte cingmawh sa ing ci lai ve. Na na ngai. Hih khawng pen maw, exhaust hi lo ahi ve. A khukhah nading le bang to di ven, to van di ven. Tunin na na ngai in. Na nuih kawmkawm in Topan na kikhel ning suaksak ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Daniel le a lawmta teng li in khamtheih guihtheih a ngawlna hangin bang ci? A pumpi kumpipa zuai sabel tawh siah thanghuai sang lo a lungsim a khentat hi a ci. A khentatna kah pen Daniel 1:20na na na sim vo in na tun uh ciang. Ei mite Lai Siangtho i tel loh veve dan khat pa Lai Siangtho hong sim. Lungdamna Daniel a lian 1 ci ta lawmlawm sam hi ve aw. Daniel 1:20na bang ci? Kumpipa in hih mipil lite bangbang thuaksa a dot hangin a lawmte sang a za sawmin a pil zaw lam a mu hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Columbus, Ohio a tung veve Zomi khempeuh lungcin taih nei mapa nei pah lo dinga, one way hoih pah lo, millionaire suak pah lo dinga, a pumpi a thanghuaisakte Topan tua thupha pia ding. A thanghuaisak lo a kikemte a siangthosakte Topan tua thupha pia ding hi mawk hi. Tunin a om mite tung tua thupha tung ta hen. Na lungsim na khentat ding ahi ve. Zuthawl lunglenga na kam sung tung ngei lo hi. Zatawn lungleng na kamang kivawh ngei lo hi. Nang pai-a na va lak hi, na lak nawn lo nang na lungsim khentat in. Ko ka vahna uh ah, sia aw, khamtheih guihtheih lel luang, thu ngetpih in ci. Ko ngetpih lo. A muam dia zong thungen hong cial lohpi e. Na na ngai. Tuni in maw, Korintu a lian 3, masa a lian 3 neu 16na sungah, nang pen Kha Siangtho tenna biakinn ci ngiat. Halleluiah! Tua tak cianga Kha Siangtho tenna Pasian biakinn ci leng, nang biakinn maw Pasian biakinn? Hallo, vekpi, nang biakinn maw Pasian biakinn? Na pumpi nang a maw Pasian a? Nang a na sak khak leh Pasian in maw hong la ziau thei ahi tel in aw. Na ut banga na dat leh Pasian in lemsa kei leh hong yoh teng ziau thei ahi. Tuni pen Topan kisamsa hi ta cia ken gen piang gen ding. Na na nuntakpih le cin ka ciah mau ka Facebook ka phone number kan din lungdam hong ko ding na hi ve vo ute naute. Ngawl ta peuh ding hi hang. Zu le sa khamtheih guihtheih balzan nupa kitam lo ta. Pasal in zi zu dawndawn, zi in u banga gamta, a tawpna pasal mawhna maisak zo lo, inn sung pana a kihawlkhia mi tampi tak om ta. Tua khanggui pen tuni a kipan Columbus leitanga ka Zo mipihte le online en khempeuh tung pan Topan a sian ning suaksak ta hen. Pualam na siangtho tak ciang maw ka thangah mahmah tu nong khum ta ding hi. Sia Te Mawng thu ninah Sia David Lah kiang. David ye. ဘုရားကလေ သူဖန်ဆင်းထားတဲ့ လူသားတွေကို ကောင်းကြီးပေးချင်လို့ လက်က ရနေတယ်။ ဒါပေမဲ့ လူတွေက ကောင်းကြီးမရကြဘူး။ ဘာလို့လဲ အဘ။ ဘယ်ရမလဲ။ ခံတဲ့ခွက်ကမှ မသန့်တာ ci. Hih pen 2023 kum Topa'n kei hong hopih lian hi. Kum 22 ka phakin Singgial khua pawlpi inn 70 assistant pastor na nasem hi. Topa hong piak kammalte mah ngenin thu ngenin kiapin ahi zong pawlpi mi sawt a deih bang khantohna om lo. Topa hih pawlpi a ding hong zang lo na hih leh kei hong lakhia inla, ai keng hemkhia inla. Bang hangin ah ken gen napi kikhelna om lo, a hang hong dong ing ka cih leh thu ngen ngen, thu ngen ngen, thu ngen ngen. Nai 26 thu ka nget khit tak ciang Topa'n a phing pian. Ka tapa, ka thupha a deihten a dawhna hai siang ta hen ci mawk. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute ken mansa lua kai ve. Na na en in. Hih hai siang maw siang lo? Hallo, vekpi in siang maw siang lo? A sung siang maw siang lo? A pua siang maw siang lo? Tua hi tak cianga dawn ding tui kisung ngam maw kisung ngam lo? Na honsak. Kisung ngam maw kisung ngam lo? Hih hai siang ahih manin pudo nang hong pai zongin ah, ai na. Pudo nang hong pai zong kizin do ngam ding ai ve. Ei mite pen minpha hat veve sa ing. Nobel phadawm lai ko khuate bang minpha hat dan Kawlte khawng pen sahang zawng pa ci lawmlawm zen ve ung aw. Hih hai siang a ciah khua khawng pai zong zin kido ngam hi ai na. Tui kisung ngam hi. Kidawn ngam hi. Timote Lai Siangtho sungah siangtho tak a a kikemte a thupi deuh munte ah kizang ding ci. Halleluiah. Nang thupha na sang veve a luak thiamthiam ut na hia, a luak ziahziah ut? US na tung veve million na ut na hia, thousand lian na ut? Tunin na ut le na nuntakna siangtho ta hen. Tun na nen vaw leh. Hih hai dena siang hi ai na. Tun nin hi. Nin maw nin lo? Tui sung ngam ding maw sung ngam lo ding? Sung ding ngam ding maw sung ngam lo ding? A sung teitei te bel zato lah ding ai ve ai na. Na na ngai in. Kei Pasian in hih bang tektek ka hong hopih ai ve. Na kham thei gui thei haksa sa mah niteh. Za tepteptep bang pen zingsang na thawh phet uh le nan nek khit uh na lung uh a len dan. Khaini sahdah muamte bang lup ma deuh a khat vei ci pen na soi mahmah uh ai ve. Haksa sa niteh tunin Pasian kammal tungtawnin na na siangtho inla, nang pen khaini kunpawk sahdahte na biakinn ci lo a, Korin thu masa lian 3 neu 16na, Pasian Kha Siangthote na Pasian biakinn ci. Halleluiah. Tunin na biakinn pi Pasian minthanna ding bek kizang ta hen. Na pumpi Topa minthanna ding bek kizang ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah nei guai ute naute. Halleluiah, halleluiah. Kham thei gui thei suksiat Zomi mipil misiam mihau tampi tak om ta hi hang. Tunin ei teng bekin pil loina i ngawl ni Topa nong suaksak ta hen. Sunglam sianthona, pualam sianthona. Hih tegel zawh pian na zawh le maw na na ngai. Hauhna thupha i cih khawng pen sum neihna hi lo hi ei. Tahan Kawlpi ah sum hau tampi tak om a, a inn a giak ngam lo, tua thupha hi lo ahi ve. Thupha i cih pen i neih sunsun lungdam taka siangtho taka i zatna pen thupha bek hi. Halleluiah. Tua tak cianga Pasian thupha na pen a siangtho mun bek a zat dan. Paunak Lai Siangtho sungah Pasian thupha siangtho ahih manin dahna le hehna le thangpaihna tawh tonkhawm lo hi ci. Tua hauhna man mimal kimah Topa nong tungsak ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah nei ute naute. Halleluiah, halleluiah. Tua pen sunglam sianthona le pualam sianthona nam nih hi. Ka tawpna dinah teci kong mane tawh khit tak ciang thungetna nei ding hi hang. Hih teng na na zo sitset in ute naute. Khat hong vaikhak lai ning. Titanic tembaw i theihsa hi. Ko khuate khat in Titanic la ci nuam la a ha tawh kai cia Titanic a cih dan a. Tua Titanic tembaw tangthu i theihsa hi. Accident a tuah man message thum vei kikhak ahi ve. Na na zong le ciang tangthu sim thei ziau ding hi uh teh. Titanic tembaw aw, na paizia hat lua hi, na sengkhiam in. Na mai-ah tui khal mual om hi, message khat vei tun. Columbus, Ohio a ZCC te Sia Pau Lian Mung zangin khatvei message Topa'n hong pia khin ta hi. Titanic tembaw aw, na paizia hat lua hi, na mai tui khan va lo hi. Khel in, nihvei message kipuak. Ei zong i siapipa Doctor Gin Khan Khual zangin nihvei message hong tung ta. Titanic tembaw aw, na paizia khiam in, tui khan va tawh kinai lo ta hi teh, Sia Thawng zangin Topa'n thumvei message hong sat ta hi. Na na ngai in. Tuni in hih Sia Thawng Sing Gialte hi lel leng ci se kei in. Topa in kisamsak kei leng pulaksak lo ding ahi ve. Pasian in hong it mahmah cih phawk in. Topa aw nem manga na zak theih kei le maw, Pasian in sapna nam thum bek nei. Tuni a ken hang lala kong gen pen kong deihsak luat man hi. Hong thei taktak le cin an ne nong samsam lapgip nong piakpiak dih vai ve. Awi teu ing. Na na ngai. Tua pen Pasian aw nem hi ei. Pasian aw nem hi ei. Hih tawh na zak nai kei le maw, na zak tuan kei le hong tawsat ding. Hong bangci tawsat ding. Na mawtaw tuan thu mang kei le cin galpi ahi ve. Japan gal nang ban lo, na mawtaw Japan gal sang khauh zaw. Accident na khat tawh, phone gina lo khat peuh tawh hong sam in tua ciang, Topa kisik luang ei, i mawhna le i dahna teng. A piang ding teng piang khin ta kingah nawn lo. Tuni in siatna, dahna, kahna, khitui, naptui tawh Topa'n hong sam ma-in na lungsim khentat inla, na pumpi na nuntakna Topa mai siangtho ta hen. Halleluiah. Khangnote, na na kidawm un, na na siangtho ta peuh un. Zi hoih deng, pasal hoih deng cin na cih leh na na siangtho in, na na kidawm in. Game khawng pen, game na kimawl maw leh lawng kasa uksuak ding hi lo. Game kimawl teng Kawlgam ah sum khak zong na lo, nute pate leiba tawh hi ci pia om. Na na siangtho in. Pasian in a siangtho ahih manin aman a siangtho mun bek nuamsa hi. Topa na telsiam ding thupha hong pia ta hen. Topa in a thumveina meising sat ta hi. I siapipa Sia Pau Lian Mung zangin, i siapipa Doctor Gin Khan Khual zangin, tun kei hong zangin thumvei meising sat ta hi. Na kidop kei leh na mai-ah tuikhal mual om ta hi. Tuni na kikhel ni Topa'n hong suaksak ta hen. Na zak theih kei leh accident na, phone gina lo, khitui naptui tawh hong sam leh nang na kikhel hang a piang ding teng piang khin ta ahih man kibawl kik thei nawn lo hi. Ute naute, tua pen i thu nihna i message tawpna hisak ning. Ka tawpna ding leh ka teci panna khat hong gen pak ni nah. Tu zingsang in ah, tu sun in, tu nitakin kua teng lungkham haksatna le cihmawh bei dong a, kua teng kikhawm kha na hi uh hiam? Ken na tangthu hong theihpih lo hi. Ahi zong teci hong pang ding hi. Na piana kipat tuni dong na tangthu na buah na lungkim theih lohna, na sa a na na cihna na muhdahna, kei hih bang khangbui lawmlawm pan kong piankhiat, ko sungah tua bang ka lungkim nai kei cin gentheihsakna a thuak kua teng i om hiam? Na na ngai in teci kong pang ni, tua khit ciang thungetna nei ding a Topa'n hong lawng ngiat ding hi. Galati 3:13na sungah, Lai Siangtho sungah sing tungah a kikhai mite in Pasian samsiat mi ahih manin, Khrist in singkhuam tung sihna hong thuakna hangin thukham zuilahna hanga samsiatna pan hong tankhia hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, mawhmaina ding Jesu in a sisan bawh leh man ta ahi ve. A yang bang singlamteh tung hong tel sese. Thukham zuilahna hang bek a samsiatna ahi lo. Zomite i neih pu le pa khanggui kizom a hong pai samsiatna pana tankhia dinga Jesu in singkhuam tung hong tel hi zen ve aw. Khut beng na Topa pen ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tu sunin teci hong pang ding hi ute naute. 2013 kumin Topan kei hih kammal tawh hong hopih inah ka khanggui ko na na siangsawn a tomin gen ziahziah ni. Ko pen ka pu, kei pu lian pana kipan zite khuai suah suksuk ahi ve. Khangnote theih dinga ka pite uh sibaih maw, ka nute uh sibaih. Tanawi ngek lai, tanawi ne lai nusia si. Tua samsiatna pen na na thuak. 2013 kum Topan hong hopih takteh ka pate phone set inah ciah in ka beh ka phun kikaikhawm in ei pen zi khuai suah samsiatna thuak hi hang. I khanggui Satan ding cinah nasia takinah Satan khitui naptui tawh Topa tunin Zelza Thang, Gin Khua Thang, Suan le Khakte nang khang tawh kong kizom uh hi cinah deihtakin ki-ap hi ung. A thu ka gen le ka vek uh a ka thuak uh ahih cianga kuamah vuak kul lo, khitui naptui luang ziahziah, kikap ziahziah. Tua pen a lamdanna in Pasian in teci khat hong pia in. Hiah U Mang Sante khawng in thei mahmah in cin, Sia Lang Suan, ka khua uh a siapa, ka senior pastor pa inah, Sia Thawng, no na khanggui na na sattat khin maw? He, phadawm ei, kei Topan tuzan hong hopih in. A sattat lo hi leu cin nang na zi khuaisuah ding, nang na khuaisuah khit teh na sanggam nangte nang nung hong zui ding. Kei Topa in hih bang hopih in no a ding zankhua na na kap ing. Topa hong sawl bangin hih kong sep hi na. Inn na tun ciang na zi na dawnsak in ci, ka zi dawnsak lungdam ko ap, lungdam dawn, lungdam ko. Topa in teci hong pia. Ka pute uh tangthu, ka pu in ka pi na na khuaisuah, ka ni neu nawi tep lai. Ka papi in ka nupi tawh gamsung va vak, gul lumual ah. Gul gilo mu, kap, a gul tho kik ciah, amau zong piang kei ci, inn a ciah leh, inn a tun tak ciang ka nupi kisil a sam sawp lai pen thalpuk a si ziau. Ka u nawi tep kha guk hi. Ka pa lai le ka nu lai tanu tapa, Topa in a hun khop khat pia, ka nau Vung nu a neu penpen, nawi a tep lai khat in ah, a vekpi in a nu tate un tap kual a kium in, tangho phel khat hi lo, kam khat a nek leh thalpuk in ah hong si ahi ve. Ka pu pan uh a, ka pa pan uh a, tua thuak suksuk. Kei pianna ka nu pen tu laitak ka pa a ding ah a zi nihna hi. A zi masa tawh tanu tapa nih hong neih khit tak ciang a thumna suak zo lo in Kawlpi pan Singgial pan Kawlpi kipuak hi. Zakai lua ahih manin kilap lo in ah a sunga nau zong si in a nu zong si hi. 1985 kum ahih manin a huh a panpih ding om lo in ka pa in a sisa a zi luanghawm naugilpi tawh Kawlpi zatopi pan in ah RTC veng ciang aman na na pua ngekngek hi. Tuni dong hih thu ka genna ka pa a khitui naptui luang den, ka pa na sa den, a mitkha luai den. Tua ka nupi in a sih man bang na na pau kha hiam cih leh, kei ka sih a leh ka tate mi khut sungah genthei cimawh takah lubawk ding phal keng, ka nung hong zui hen na ci mawk ahi ve. A cih kammal pen tangtung in ah, ka pa in a zi le sung gil sunga om naungek vui. A vui khit a tanu a tapate neih masate nih uh a hang om lo a kum khat sunga kha kisik a si in kum khat sungin ka pa in luang li sitset lei sungah na na phum hi. Ko tua thei lo ahi ding mah sa. A hiang Pasian hehpihna a liat dan pen maw, Jesu tawh ka kidop khak hampha ka sak dan pen, 2013 kum a Topan kei hih kammal tawh hopih zen hi vaw. Halleluiah. Ka tapa, singkhuam tung sihna kong telna pen pu le pa khanggui kilawm samsiatna pana suahna suahtak dinga ken samsiatna hong thuaksak hing. Na thuak uh samsiatna khempeuh singkhuam tung ken hong thuaksak hing ci Topan hopih mawk ahi ve, ute naute. Zawmah ngeina ah singkhuam tung a site amau samsiatna thuak cin amau na na lipkhap mahmah hi. Jesu singkhuam tung hong tel sesena pen maw, tuni-a na zawnna khanggui, na natna khanggui, na leibat thang khanggui, na mipawi khanggui, na migina lo khanggui, na khantomna sihsiat a na sihna khanggui khempeuh vantat dia Jesu sihna hong thuak khinta. Halleluiah! Halleluiah! Tua pen a lamdanna Topa teci piana a tomin gen leng, Pasian in tanu mas, ka tanu pen uh 2014 kum in ah hong pian ah, ka zi nau suak ding September 17 ni-in ah zato tung hi. Normal try bek uh taitak cianga zan thapai thuak suak zo lo. Ka pa, ka pite uh, ka nute uh khanggui mah zuihzuih sawm lian, nau suak gimna tawh sih sawm lian veve. Zan thapai thuak suak zo lo. Sun thapai thuak suak zo lo. Sun nih le zan nih sitset thuak. A tawpna ah U Jinun kitat nai nawn ken, sai thu inla, hih ki-atna tungtawnin a piang bangbang lungkim ni cih sai thu mai aw, at loh phamawh ci. Sai thu kei lai wana pai. Kan thu ngen Pasian ap, ka nu le ka pate tawh nusia, kei M.Div lai phia pai. Tua laitak M.Div final, BA final, innkuan sawla final, nel thum kigawm baih lo ahi ve. Na na nga in. Hih kawmin cawnniang lut ding hi. Singlamteh puak i cin baih lo hi. Kum 22 na Pasian hehpihna tawh pastor ka sem a, haksatna tampi tak na na thuak kha hi ing. Sum neih loh manin Pasian nasep khawl ding leng tunin na mai hong ding nawn lo ding hi. Hong kipahtawi ni pen Pasian na sem ding leng ka din ni pen kum 8 sungah ni khat dong pha lo ding hi. Topa ading pawlpi ading na mapanna a maw, mite pahtawi ding en kei in, ngak kei in, Topa pahtawi ding ngak zaw in. Pahtawi ding phat ding lamen a nasep leh hong kiphat loh ni na lungkia ding hi. Hong kipahtawi loh ni na lungkia ding hi. Ei mite pen mawh a man nuam mahmah hi inah, cassette kihong khial khat na mawn pen M-Tech-te bang ci lawmlawm na hi ua a ci nuamte i ve. Action pia ding la tawm khat zakai leh i vekpi a mittang teng thaltang banga M-Tech set thengte kitusak zaizai. Ka gen nopna ute naute, singlamteh nungzui i cih baih lo hi. No hih teng khawng nuam na na sa mahmah hi uh teh. Christmas a tun kuan ding leh na tanu na tapa teng uh Christmas toys ci-inah li leisak zihzian, ni khoih puan hoih tawh na na zem ziahziah hi uh teh. Ko Topa le ka huanna ka sepna uh muak hi tui nul ngeu ia Topa ding na na sem hi uh. Haksatna bangzah in tam hiam cih leh Sia Daniel te ka lawmte teng kiang gen hi ing. Lawmte 2017 kum na deih penpen ni khat teel kikin hong kici leh ni khat zong ka teel ding om kei ci ze ding. Pasian hong piak ni le khate a lungdam lo hi lo hi. Lungdam mah ahi zongin haksa lua hi. 16 kum Christmas hong tung ding hi ta. Ka naupangnu pen pau thei mawk ahih tak ciang mi puan hoih khawng eng mawk ahi ve. Mi ni hoih teng khawng eng mawk. Pa ken tuate i mopuan dan deih ci. I tanu i a deih khat hong gen a ciah i lungtang mun i leisak nading sum om lo. Khukdin Topa nang thei in kikap. 23 ni mi van lei dinga bazar pai ziahziah. Ka inn uh Tahan zi tawh kinai mahmah hi. Ka zi khuapi pana khangkhel khuapi nuntak a man tel lua hi. Mite kikhawma pawi sima nik thak puan thak khedap thak tua vam zihziah peh a man thei lua. Hong nget dinga sumbawm sunga sum tel lua i tak cianga khatvei zong pau lo. 23 ni zingsang tak ciang lungdam bawl mite nuamtak a muah laitakin ka zing tho in, U aw, tuni i nek ding a nom nawn lo hi. Aw hi maw? Tua le sum bangzah cian bei ta. Aw thu ngen ni. Tua ciang tawh man le phamawh lo. Ko nek ding om lo pen thu ngen ding phamawh lo. Ka naupang uh Topa na 16 kum kha 10 kha ma Topan tanu nih nang pian. Ka naupang a neu pen uh a nu nawi tep tai cia a man a u pen nawi vui tawh ka vak uh hi. Ko an nek ding om lo pen poi lo ahi ve. Thu ngen ni antang thu ngen haksa lo. I naupang nu i a nawi vui ding om nawn lo hi hong cih tak ciang bel i lungtang bel seka sat sang na zaw ahi ve. Topa ci khukdin in kap ziahziah kiko ziahziah. No hih tengah haksatna thuak na ci maw? No an dua haksatna thuak lo na hi ve vua. Ko ka singlamteh nungzuihna uh ah sumbawm ah sum a hawm ni tam mahmah hi. I gilpi kham khat a ding nangawn lungkham a Pasian na kisem ahi ve. Ahi zong kei kisik ngiat lo hi ing. Ken nuamsa ngaungau hi ing. Haksatna ka thuak veve Topa hang haksatna ka thuak mah kei angtang kisa hi. Nena ka gen 16 kumin ka zi nau suak hi. A suah zawh kal khat val pan camp le crusade bawl ding hong kisam sia si kei te zawh lawmte zawh pai lo phamawh. U nang kei hong nusia ding maw? Nong nusiat phamawh kei, i sum ding zong om lopi. I naupang nih ken bang na cih ding. Thu na ngen in ka zi aw. Topa nong vak dinga cidamin kimu ding hiang lungke ken cia ko tua bang tawh i gam suah khamangthangte ding Topa ding mana na pang hi uh. A ut tengin za hen. Topa hong piak pawlpi ka dinna tungtawnun zetna nasia tengin hong lutin Pasian mai mimawh pen hing. Mi gina lo pen hing. Ahi zong zum kong mang kong tun nading ken mawhna nei lo mihing lampang pan thum vei sitset zumah hong kitai ahi ve. Topa min tawh kei tai ngah cih pen kei kipak mahmah. Ka license minister hong kitengsak. Pasian a hoih dan maw? Mite in Pasian nasep theih loh nading i kat hong teng mai Topan USA hong puak hi ve aw. Ute naute, tha hong pia nuam ing. I pawlpi a cidam ding a khanto semsem ding na ut uh leh, tuni a no thuaknate pen mi gensiat khat ciang hi. Mi huiphan khat ciang hi. Na lungkia ken. Hih na haksatna a sawt lo in hong bei ding hi. Halleluiah. Vanah na thaman ding ahi aw. Ko ka zi tawh bang kihanthawn zel. Lawm aw. Baih lo hi. Haksa mah hi. Lungkia ken aw, ni khat ni ciang vanah i nupa in thaman sang ding cih tawh ko na kihanthawn ta na kipia hi uh. Ute naute, tunin Jesu in kei hong phawk kha lo hi kei hileh, Jesu tawh na na kizom kha lo hileh, kei hih ciang hong tung thei lo ding hi. Topa tawh ka kizopna tungtawnin sum neih manin US tung ding hileh hong tung lo dia, Topa in US hong puak hi. Ka pil manin hih ciang hong tung ding hileh hong tung lo dia, Topa in hun a sak ciang hong puak veve hi. Jesu tawh ka kizop thamanin tua a hoih lo ka khanggui khempeuh Topa in hong sattatsak a, Topa in kiciantaka a phi hong pian, ka tapa aw, nang pen kei tawh kizom na hih manin na zikhuai suah samsiatna khanggui pen nang khang pen kong sattatsak ta a, nang pen kei tawh kizom na hih manin nang pen Zelza Thangte, Gin Khua Thangte suan le khak hi loin Jesu khanggui hi teh ci-a Topa in a hopih mawk ahi ve. Tua zah i khanggui hong kikhel tak ciang maw, haksatna om lo hi kei e. Haksatna om mah ahi zong Jesu itna tawh na kisem zo ahi ve. Ute naute, na foundation a kip ding thupi hi. Sehnel tung inn na lam le hui hong nung le tuk ziau ding hi teh. Suangpi tungah na inn hong lam in tuni-in. Suangpi tungah inn lam pen baih lo hi. Haksa pipi in lam ni. Haksa pipi in lam ni. Haksa pipi in suang tungah inn hong lam in. Khitui luang kawm mah in Topa ading inn hong lam in, ute naute, nute pate. Pasian nasepna haksatna tampi tak kiphukha hi. Kei adingin ka nu le ka pa a manpha pen hi. I pawlpi khawngah i nu i pa deih lo a me a soi vengveng upa i naseppihte khut nga a amau tungah khitui tawh thupha kipia kha ahi ve. Tuni-in ka tawpna ding hong vaikhak ning. Nute pate, na tanu na tapate na it leh suangpi tungah haksapi in inn hong lam inla na kham theih kui theih tuni a kipan phiat ta in. Upa makai ka sia seppihte aw, khangno makai W muk up, upa makai Sunday school sia siamahte aw. Pasian na ding i mapanna phatna sangin gensiatna tamzaw ding hi. Ni khat ni ciang i Topa mai i muh takte i haksatnate gen tham nawn lo ding ahi aw. Hi haksatna bek hang nawn lo ding hi. Lungkia ken, Topa ding thasan ni. Tusun in na khanggui Jesu tawh hong kizomsak in. I zak thu khempeuh Topa in kei hong lawkna mun khat mun nih om, ki-ap nuam ing na cih leh a mai-ah hong pai inla thu ngen khawm ding hi hang. Musician te, worship makaite a mai-ah hong kahto. Tuni in ka kham theih gui theih pan ka siang nuam hi ci-a khensatte, ko innkuan sung kham theih gui theih panin ah suakta hen ci-a thu a ngen nuamte, mite mawhna ka maisak ding hi ci-a thu a ngen nuamte, ka khanggui Jesu tawh kizom hen. Topa leng ka huan ma ka panna haksa mah leh Topa nung ka zui teitei ding hi ci-a khensatte, a mai-ah hong pai unla, ka thanem simun tha hong pia Topa nang tawh loin cih Topa min phatna siapa sia Daniel in hong nei ding hi. Halleluiah. Na vekun ahi thei zahzah hong pai lel un, Topa in hong lawng ding hi. Amen. Kha Siangtho in eite lakah na sem hi. Amen. A mai hong nen, hong pai masate a mai hong nen la, a om thei zahzah hong pai lel un, Topa lawnna na ngah ding hi. Topa nang tawh lo hi. Na innkuan ading Topa na sam in. Kua bang hing zo kei ni. Topa tha hong pia in. Topa ko innkuan nang tawh lo in nungta zo kei ning na cih nak leh Topa in hong nungtasak ding hi. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Mual le guam nawk in. Mual le guam nawk in. Singlak suanglak ka pai hun ciang Topa. Ka pai hun ciang Topa. Ken nang hong ngai ing. Ken nang hong ngai ing. Hong buksan na hiam? Hong buksan na hiam? Hong taisan na hiam Pa aw? Hong taisan na hiam? Nang tawh kigamla bang. Nang tawh kigamla bang. Ken nang hong zong zel ing. Ken nang hong zong zel ing. Sian aw na lenggah huai. Sian aw na lenggah huai. Kia bang ka zunna ah. Kia bang ka zunna ah. Tamveipi luan khit tawh ken zingvai hawm ing. Hong buk singlamteh. Kumpi hoihpih zel ing ei Pa aw. Kumpi hoihpih zel ing. Topa hong phawng inla, kei tha hong guan in aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ni. Topa tha hong pia in. Hong Topa na tate tha pia in aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in Ute naute na nuntakna haksatna sa lua hiam? Sian aw na lenggah huai. Kia bang ka zunna ah. Tamveipi luan khit tawh. Tamveipi luan khit tawh. Ken zingvai hawm ing ei Pa. Ken zingvai hawm ing. Ka puak singlamteh. Ka puak singlamteh. Hoihpih zel ing. Hoihpih pukpih zel ing. Topa hong phawng inla, kei tha hong guan in aw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei. Amen. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Sian aw na lenggah huai. Sian aw na lenggah huai. Kia bang ka zunna ah. Kia bang Tamveipi luan khit tawh ken zingvai hawm ing ei Pa. Tamveipi luan khit tawh ken zingvai hawm ing. Ka puak singlamteh. Ka puak singlamteh. Hoihpih pukpih zel ing Pa. Hoihpih pukpih zel ing. Topa kei hong phawng in aw. Topa hong phawng inla, kei tha hong guan in aw. I khutte Topa tungah lan to ni. Amen. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ni. Amen. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei. Topa nang tawh lo in ka lam kiuap kei. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ni. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Amen. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei. Topa nang tawh lo in maw. Topa nang tawh lo in kua bang ding zo kei. Topa tha hong pia in, amen. Kei hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in kua zawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei. Topa nang tawh lo in maw. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ni. Topa tha hong Topa kiang tha ngen in. Topa kiang tha ngen in. Topa tha ngen in. Topa nang tawh lo in kua zawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei. I takpi thu ngen in, Topa kiang tha ngen in, Topa tha ngen in, thu ngen in. Halleluiah. Oh, Topa ka khangdui khel in ci in. Topa ka tangthung khel in ci in. Topa ka kisual lo ten kidosak in ci in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang tawh kalsuansak in Topa, tha hong Thu ngen in, thu ngen in, Topa nang lo in, Topa hong thahatsak kik in. Na tate tha hong kik in Topa, Topa. Na tate khat peng lo kik in Topa. Praise the Lord. Hallelujah. Nang lo ka kalsuan in Topa. Praise the Lord. A piangthak thei lo na ci na ta na nu na pa in thu ngen in. Kham thei ni thei a ngawl thei lo na innkuanpihte in thu ngen in. Topa aw, khitui ka khaici kong tu hi ci in. Nang na bei kei le nang sa a bei ding om lo hi. Halleluiah. Amen. Pray. Pray. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise. Oh, hallelujah. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Topa nang tawh lo in, Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in, hong thahatsak aw. Topa nang tawh lo in maw, nang tawh lo in gualzawhna mu zo kei ung. Gualzawhna mu zo kei. Topa nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Topa nang tawh lo in kua bang hing zo kei ning. Topa tha hong pia in. Amen. hong thuhaksak aw. Topa, nang tawh lo hi, kuan zaw nang mu zo kei. Topa, nang tawh lo in ka daupai thei kei e. Halleluiah. Topa, nang tawh loin ka lampi uh haksa lua hi. Nang tawh loin ka innkuan hong kalsuansak nawn kei ta hi. Amen. Nang tawh loin ka maban hong kalsuansak nawn kei ta hi. Amen. Topa, tu sun in thanemna ta khempeuh Jesu min tawh thathang ngah ta hen. Haksa pipi in suang tungah inn a lamdin na tate lungsim khentatna hong guan ta in. Amen. Ka zi ka tate ding khaici kituh ta hen. Amen. Sianthona tawh ka innkuante uh ding khaici kituh ta hen. Amen. Mawhmaisakna tawh nangmah thupha ngah ziahziah na tate hi ta hen. Nang tawh kizopna hangin a hoih lo khanggui khempeuh Jesu min tawh ka vui hi. Halleluiah. Amen. A cina khangguite, a dam khanggui tawh Jesu min in lam zuan ta hen. Amen. A khantomte, sihsiate, khansau nan tawh inn lam zuan ta hen. Amen. Meigong takah lumawh khanggui khempeuh Jesu min in ka vui mang uh hi. Amen. A guallelte a gualzo khanggui ta hen. Amen. A tualniamte a tualsang khanggui ta hen. Amen. Nangmah om tina nong musan minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Jesu min tawh thu ngenin na tokhom nai kong zon uh Pa Pasian aw. Amen. Khut bengna Topa pen sia zan i tutna tek zuan kik ni ei le. I tutna tek zuan kik ni ei le, program om lai ei. Hun om lai khempeuh chairman pa khut suah ap kik ni, Topa minthanna hi ta.